Sikataken bujur man Tuhan, bas kesempatan pagi-pagi enda, enggo kai pemendakna kita lako guna ndalanken dahinta ope dengana, mari sipuji Tuhan ras sidengkehken kerna katana. Ope denga kita ertoto, sipuji lebe Tuhan arah ende-endenta ipandu anak kekelengen kami Esri. Persilahken kami, nakku. Dibata kap njagai sagedang berngi, sangana aku medem nderbi nai. Je meda aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelim ras kupuji. Wari enda, wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji kerna si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tasa gulut gia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli. Wari enda, wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Mari, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur Tuhan bas penemanindu kami i bas istirahat kami berngi nderbi nai. IberekenNdu kami pertuduh kami pe teneng, seh ka paksa erpagi-pagi enda pe Tuhan, atankenNdu denga kami, pekeke daging kula kami ngaloken wari si sendah. Ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami. Ate kami muji-muji gelarNdu Tuhan, maka ipenangkih kami puji-pujin kami. AlokenNdu puji-pujin enda arah si tambah termulia gelarNdu i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Tisik nari pe ate kami ndengkehken kerna kataNdu. Gelah kataNdu enda pe banci jadiken kami jadi ciken ras pe tendang man kami ndalani wari lepas wari kami, terlebih-lebih i bas wari si sendah. I ja kemahenNdu si enggo ersikap ngenahken kataNdu man kami i bas jam erpagi-pagi enda arah Zoom enda. Emkap pandita kami, Pandita Masmur Ginting. Tuhan, pasu-pasuNdu persikapen pandita kami. Bage pe pasu-pasuNdu, ajarindu ka kami kerina si ndengkehken kerna kataNdu enda. Gelah banci ka pe aloken kami kataNdu enda, tanemken kami bas pusuh perukuren kami, ukuri kami, janah pakeken kami bas kegeluhen kami. Si la erlatih-latih ngelitken Zoom enda, emkap pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana. Pasu-pasuNdu kesehaten, pelayanen, ras pe usaha si enggo percayakenNdu man pertua kami enda, gelah arah si datkenna kemalemen ate katawari paksa pe bas Tuhan nari. Bage pe si ngelitken puji-pujin kami, emkap anak kekelengNdu anak kami Esri Sinurat. I bas langa iandungi, Amin. si langa iandungi skripsina Tuhan, la ieteh kami alang-alang ras pe kai si enggo iperluken anakNdu enda, enda pe Kam tetap si nampatisa, si ngajarisa, gelah banci dungina skripsina, janah banci ka dungina perkuliahenna, arah si banci ia ndatken kemalemen ate si rehna bas Tuhan nari. Bage pe si pulung kami kerina bas juma enda Tuhan, pasu-pasundu. Janah si langa kaatan pulung, enda pe la ieteh kami alang abat i bas ia sada persada, endesken kami ia kerina ku bas tan Tuhan. Maka Tuhan tetap masu-masu ia. Kami medoa pagi kami enda, alemindu kerina salah ras pe dosa kami, gelahna tetap kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna bas Kam nari saja. Bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto. Amin. Ope denga kari panditata ngenahken kata Dibata man banta kerina, si penangke kalak be pujinna, ipandu anak kekelengen kami Esri, persilahken kami nakku. Gundari, endesken kami man kam, pandita kami, lako guna ngenahken kata Dibata man banta kerina. Bujur. Mari, sope si dekehken kata Dibata, ertoto kita. Mari, ertoto kita. Bapa kami si melias, bujur ipenangkih kami man bandu, enggo ikawali kam geluh kami, terlebih i bas kami mentasi berngi si gelap. Pagi-pagi enda, ipemedak kam kami dem alu daging bugis, dingen la kurang kai pe. Sope kami ngelakoken aktivitas kami wari enda, katandu min si nerangisa. Katandu me jadi palas man kami, anak-anak Tuhan, i bas sada wari enda. Maka ngerana kam, Tuhan, ku tengah-tengah kami. Pakekenndu kami kerina, terkhusus kemahenndu si erberita kerna katandu pe. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata ibuat kami bas 2 Korinti 12, 2 Korinti 12 ayat 9 seh ayat 10. Dua ayat, bagenda katana, 2 Korinti 12 ayat 9 seh ayat 10, bagenda katana. Tapi ngaloi Tuhan, cukup kap lias ateku man bandu, sebab gegehku serta kap i bas gegeh si kurang. Erkiteken si, meriah kal ukurku meganjang ngerana kerna gegehku si kurang, gelah gegeh Kristus mengketi aku. E maka senang kuakap i bas gegehku si kurang, i bas aku igombang-gombangi kalak, i bas aku kepiceten, bage pe i bas aku isiksa kalak, i bas kesusahen erkiteken Kristus, sebab adi gegehku kurang, i je me aku, maka aku megegeh. Sehna jenda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus mejuah-juah man banta kerina, i bas pagi enda, sada keriahen ukur man banta, bereken Tuhan gegeh, kesehaten, rikut ka pe semangat si mbaru i bas ndalani wari enda. Kejap, maka i bas penemani Tuhan ku bas kegeluhenta, Tuhan tetap mereken hikmat kepentarenNa man kerina anak-anakna i bas ndalani wari-wari i bas tahun 2024 enda. Senina ras turang bas gelar Tuhan Yesus, lit sekalak teman, teman enda sekalak pendeta, ya. Ku japa pe idampingi norana, ya. Sebab pendeta enda lit nge mobilna, tapi la beluh mabasa, ya. La beluh maba mobil e. E maka norana me si menjadi supir pendeta enda ku japa pe, ya. Selidik dema selidik, kepeken pendeta enda pernah mengalami sada trauma, ya, i bas ia lajar bawa mobil. Labo berarti ngatakenca bahwa ia la pernah lajar atau la nggit lajar maba mobil. Nah, tapi mungkin sekilas kita memandang, ya, megati kal pendeta ngatakenca, ya, jangan takut, ya, Tuhan pasti memberkati, melindungi. Ya. Tapi kinatana kenyataan, dia punya sisi kelemahan. Ya, di balik memang kuat tegarna firman Tuhan i bas kehidupanna. Mungkin pe kita selaku ngawan i perpulungen memiliki hal yang sama bagi sekalak pendeta enda, ya. Bahwa di sisi hebatnya kita, kuatnya kita, ternyata kita punya sisi kelemahan. Nah, bali halna bagi firman Tuhan i jenda, bahwa kai si igejapken Paulus kerna kelemahanna itu merupakan sesuatu hal yang tidak biasa. Di balik hebatnya ketokohan seorang perberita si meriah bagi Paulus, yang berani membayar harga, yang berani melawan arus dunia, ia harus mengalami satu masa titik bas dirina, ya. Dia merasakan kelemahan itu membatasi ruang ras waktuna, ya, atau pe membatasi ruangnya berkreasi, mengabarkan Injil, berkarya, mungkin berguna bagi kalak si deban erkiteken masalah si lit i bas ia. Nah, tapi firman Tuhan hari ini menyatakan man Paulus, ya, bagi pe kita, bahwa di balik kelemahan kita, ada beberapa hal si penting si manage i bas geluh ini. Si pertama, mari kita berusaha, ya, bersahabat dengan kekurangan kita atau kelemahan kita. Nah, karena di balik kelemahan kita, bagi kataken ndai i bas 2 Korintus 12 ayat 9 sampai 10, bahwa firman Tuhan, bahwa Tuhan itu adalah kekuatan kita. Ya. Si peduaken, i jenda pe ndai ikataken bahwa jangan kecewa kita bahwa kita mempunyai kelemahan, dan kita harus menyadari bahwa di balik kelemahan pasti ada sisi kekuatan, ya, si banci miliki kita dan mungkin la imiliki kalak si deban. Nah, di firman Tuhan enda, tapi kata Dibata enda, mereken sada pengajuk man banta. Dalam koridor tahun 2024, tahun pelayanan gerejanta, berkarya dan berguna. Kita harus menyadari bahwa di balik kekuatan kita ada sisi kelemahan. Itulah bukti bahwa di balik ketidaksempurnaanta, Ada haknya Tuhan menunjukkan kekuatanna ku tengah-tengah geluhta. Ada beberapa ngatakenca kita, ya, aku mah punya kelemahan, aku punya kelemahan si membenarkan kita, ya, untuk melakukan sesuatu hal si banci sikataken, ya, untuk membela, ya, siapa kita, labo bage. Tapi kita juga harus mampu untuk keluar dan mengatasi kelemahan itu dan berusaha mengatasi kelemahan itu, ya, untuk kemuliaan Tuhan. Aku tertarik dengan riwayat sada rubia yang terbang di udara, ya, rajawali, ya, atau elang, ya, rajawali. Nah, elang atau rajawali itu ada fase hidupna, ya. Kalau ia ingin melewati umur 40, ya, 40 tahun, dia harus berusaha mengorbankan dirinya atau memang dia harus mati sebelum sampai waktu itu. Ya. Nah, konon nina bahwa elang enda, ya, sudah sampai mencapai umur, ya, mau ke 40, itu paruhna semakin bengkok. Ya, tubina enggo nggeduk ia. Silu-siluna enggo nggedang. Bulu-buluna pe banci kataken lanai utuh. Enggo nartaren. Nah, erkiteken mungkin faktor usiana. Tapi adi memang dia ingin hidup lebih panjang lagi, ya, ditambah, ya, 10 tahun lagi umpamana, mau tidak mau dia harus menyakiti dirinya, mengorbankan dirinya. Dia akan mencari tebing yang tinggi, gunung si cukup meganjang, ya, dan bersarang di tebing e sambil memang berusaha untuk mengantamkan paruhna supaya hancur, bage ka pe berusaha mencabuti, ya, kuku-kuku yang sudah membengkok, ras mencabuti bulu-bulunya, gelah ada pertumbuhan tubi si mbaru atau kuku yang baru, dan juga pertumbuhan bulu-bulunya yang baru. Dalam proses itu sangat berat. Apa yang dialami burung elang pada umumnya, ya, kita lihat sekilas, ya, dia bisa terbang tinggi, ya, indah, dia seperti menguasai, ya, apa, langit yang biru. Tapi di balik, apa, kekokohannya, di balik kekuatannya, dia juga punya sisi kelemahan, yaitu apa? Ya, faktor usia. Aminna pe, ya, burung elang atau rajawali itu umurnya cukup panjang, 40 tahun. Nah, i bas kegeluhenta pe bage senina ras turang, ya. Kita harus berusaha keluar atas kelemahan kita. Karena Tuhan inginkan kita berdamai dengan kelemahan kita. Karena Tuhan inginkan, ya, kita melibatkan kekuatan Tuhan, gegeh Tuhan di tengah-tengah kelemahanta. Nah, mungkin paksa enda erbage-bage kecibal kita, ya, yang hadir pas Zoom pagi enda, jam 2 pagi enda. Mungkin faktor usia kita sudah tidak muda lagi. Bage ka pe mungkin faktor kesehatanta, lanai bagi si gelgel. Nah, ada penurunan-penurunan. Mungkin banci kal melala perbeben-perbeben si deban. Itu adalah kita akui sisi kelemahan yang kita hadapi paksa enda. Ya. Tapi sada hal si penting bagi kataken ndai, ya. Maka i bas gegehta si kurang e, bagi Rasul Paulus ndai ikataken Tuhan, justru gegeh Tuhan nge si erdahin. Tuhan si masu-masu, renungen pagi enda, terus bangkit, terus berkarya dan berguna bagi sesama. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa i bas kataNdu. Pagi enda Tuhan ingatkan kami, di balik sisi kelemahan kami, Tuhan, ada kekuatan Tuhan yang bekerja. Tuhan si mengurapi firman-Ndu. Adi gia kemahenNdu pagi enda nuriken kataNdu, tapi kata Tuhan terus ngerana tengah kegeluhen perpulungen. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Amin. Bujur Pandita, bas kata Dibata si enggo enahkenndu man banta kerina bas jam erpagi-pagi enda. Gelahna kata Dibata enda pe jadi ciken man banta kerina bas ndalanken wari si sendah arah kerina dampar kegeluhenta. Maka nina ndai Panditata, ula pernah kecewa i bas kinilangasupenta, baik pe arah kelemahenta. Bas kita ndalanken dahin-dahinta ras pe ndungi sada persoalen si la siakap mungkin bas kita, sebab lit Tuhan si mereken gegeh Kristus i bas geluhta. Bujur Pandita, Tuhan si masu-masu pelayanenndu ras pe seisi jabundu bage pe kesehatenndu. Bujur. Ope denga kita masuk ku doa syafaat, lit denga ateta si man belasken man Panditata, mari sibelasken. Adi ndelanai lit, kam kari langsung masuk ku doa syafaat ya, Pandita. Ya, siap, siap. Nah, jadi mari sipenah kita lagi puji-pujinta, ipandu anak kekelengenta Esri, persilahkan kami, nakku. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbalbal merata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si maler, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Idungindu kari alu pertoton doa Bapa Kami ya, Pandita. Iya, iya. Silakan kami, Pandita. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita i bas doa penutup, bas doa syafaat, mari ertoto kita. Bapa kami si melias, sisembah kami i bas gelar Tuhan Yesus bujur, Bapa. Pagi enda, pagi si mehuli, sipakekenndu dingen iberekenndu man kami, lako nehken kerna sura-surandu i bas wari enda. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina anak-anakndu si enggo ngaturken jam doa pagi enda. Tuhan si masu-masu BPMR, bage ka pe pandita kami, Pendeta BRC sada jabu, rikut ka pe kerina ras ngawani perpulungenndu si bergabung i bas jam doa pagi enda. Ertoto kami, Bapa, nandangi kerina kekelengen kami si paksa enda sakit menahun. Bapa Torong, Nande Teja, Nande Ina Kacaribu, Depa Ginting, Depi Sitepu, Oki Purba. Tuhan, tuhu ote kekelengen kami enda erkiteken sakit pinakit si paksa enda erdenden bas daging kulana. Tuhan, Kam si masu-masu kesabaren, bage ka pe berekenndu gegeh, gelah ngasup ia ngidah tan Tuhan tetap erdahin i tengah-tengah kelemahen ras kekurangen kekelengen kami enda. Kam si masu-masu pemulihen kesehatenna, tambar si ipakekenna, gelah banci madan pe. Bage pe keluarga si menyemangati kekelengen kami enda, Tuhan pe tetap makeken ia. Tole ertoto kami kerna kekelengen kami si bas paksa perawaten, Diaken Nande Dikki Kaban, Nande Oscar Ketaren, Bapa Andre Barus. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda i bas paksa perawaten kesehatenna, Bapa. Tek kami, Tuhan pe si masu-masu proses pemulihen bage ka pe i bas paksa perawaten kesehaten kekelengen kami enda. Ertoto kami pe, Tuhan, kerna perbeben perpulungenndu, jabu si langa dat tuah. Tek kami, Bapa, adi pertoton Hana ibegikenndu, tek kami pe erpengarapen kami, labo lit si metahat i bas Kam. Tuhan pe ngasup merekenca tuah ku tengah-tengah ngawani perpulungenndu si paksa enda pe lalap erpengarapen nimai tuah si rehna bas Kam nari. Pasu-pasundu kerina proses medis si lakokenna, bage ka pe Kam si masu-masu tetap semangat nandangi kekelengen kami enda sada arihna dingen tetap setia i tengah-tengah jabu. Tuhan, tek kami, dingen iaminken kami pe maka labo lit si metahat i bas Kam, janah Tuhan mereken gegeh ras i bas prosesna pasti waktu Tuhan yang terbaik tengah-tengah keluarga kekelengen kami enda kerina. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kegiatan gereja i bas bulan Januari enda terus ku Februari, e me kerna panitia IMB, panitia penulisan sejarah GBKP Tambun, panitia pembangunan, bage ka pe Pekan Penatalayanen tanggal 21 seh 27 Januari enda. Bage ka pe kerna panitia pemilihan pertua diaken i bas periode 2024 seh 2029 enda, Tuhan. Tuhan si masu-masu. Tek kami, Tuhan, si tetap setia nandangi gerejandu, ras makeken kerina anak-anakndu. Janah tek kami pe, maka kerina pendahin gerejandu enda banci ilakoken sada persada alu mehuli. Bage ka pe kentisik nari ate kami, Tuhan, sirang bas ruang Zoom enda. ras ate kami pe ndahiken kerina aktivitas pendahin kami. Kam si masu-masu, Kam si engkawali kami. Gia pagi-pagi enda kami sirang i bas jabu kami, anak-anak kami si berkat ku sekolah atau kuliah, anak-anak kami si ndalani pendahin pe, ras kami si paksa ndahiken pendahin kami kentisik nari, e pe kerina ipasu-pasu Kam. Tek kami, maka bentah berngi kari banci ka kami pejumpa Kam kerina i tengah-tengah jabu kami. Terpuji gelarNdu, Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nilami kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur man Tuhan, bas kesempatan enda bujur man banta kerina, bage pe bujur man kam pendeta kami. Mari sidahi pendahinta, pakeken kata Tuhan arah kerina pendahinta, Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Selamat pagi, kerina. Selamat pagi, selamat beraktivitas, Pak Pendeta. Ya, selamat beraktivitas, turang. Ya. Selamat pagi. Iya.